fucking raining. It's getting quick. So we're going now with my pamangkins and family. Gaya na. Kanina nata dito sa Eskwelanes ba? Kaon-kaon ka no? Karon kaon na pod. Hi sir. Mga motor ay biskot. FM. And ako ang angkol nga gasugba-sugba na. Ako na tong angkol nga gasugba-sugba sa pamilya. Angkol nga single. Cut na. Hindi ko balas. Wala yung nagbalas ay hanggang kayo. Tuton ba malibang ko diri ko. Kape is life. Kape is life. Pedro. Kali ka pa kako. Isa ka Pedro. Di dagdag sa beauty. No eating at the pool. Bawal na magkaon sa ano sa tubig. No eating at the pool. Nya. M3 daw. Picture daw sila. But if you're too drunk to drive and the music is right, she might let you stay, but just for the night. And if she grabs for your hands and drags you along, she might wanna kiss before the end of the song.